Btr und Schwester zu Satisfactory. Wie mer sieht, ich hab da ein bissel a Line umgezogen. Ich mein jetzt kein Koksline, sondern a Produktionsline. Der Förderband. Muss mer da herum also ein bissel Base bauen für das Ganze. Und da mal, ja, das ist zu niedrig. Müssen mer schon den höchsten Punkt da rausfinden. Glaub ich, das da. So. Hier wieder klar. Hey, Dicker. Du bist im Weg. Du bist trotzdem im Weg. Jetzt bitte auf d'Seiten gehen. Doch. Danke. So, da noch, da noch. Da. Und dann gehen wir in die Richtung. Muss bitte bloß noch irgendwo en Platz lassen, irgendwo für en Weltraumlift. Weil sonst lauft es nicht. Da hier, wo's hie soll. So. Können wir nach Trottoiren schon. So. So, das Problem is jetzt, jetzt kriegen wir da 60. Bla bla bla. Ich weiß schon wieder gar nicht mehr, wie viel da hinten eigentlich dort haben. Wenn man da kriegt, jetzt muss ich mal kurz da aufbauen. Vorne. Schauen, Rotoren, vier. Vier, achte. Achte pro Minute. Müsst man aufschreiben wieder. Yeah. Aufschreiben soll ich schon gern. Acht Rotoren. Acht Rotoren. Kommen. Dann verstärkte Eisenplatten. Kommen 10. Dann braucht mer zwei, jeweils zwei. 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 Vier. Müssen wir auf vier aufteilen. Erst auf zwei, dann nochmal auf zwei. Da. Schon ein bissel schwieriger bei die 10. Bei die 10 müsst man Boah, das is ein Gschieß wieder. 10 auf zwei und fünf, fünf. Dann müssen wir das dann wieder splitten. Ich weiß nicht, ob's dann auf zwei eins is oder auf zwei drei oder auf zwei drei, drei zwei, die ganze Zeit so hin und her. Das müssen wir leider ausprobieren. Gut. Das müssen wir jetzt testen. Keine Ahnung, wieder, was ich dort hab. Wenn ich das schon wieder. Das is schon wieder sechs. So. Wenn man fast grad hinkommen. Fast. So. Also. Und das da können wir wieder wegmachen. Gehen wir lieber da hinten hin. So, jetzt brauchen mer erstmal en Fusionator. Einmal Fusionator, bitte. So. Dann kommt de Splitter her. Splitter. Splittet des auf zwo auf, oder? Do kommt dann wiederum e Splitter ani. Steht do einer. So. Jetzt is halt die Frage, wie wird des jetzt do? Es müssen überall zwo immer rauskommen am besten. Ende von de Ding. Auf dass des jetzt so funktioniert. Schauen mer mal. Zwo do, zwo do. Ja, jetzt, des kannst jetzt eigentlich gar net vergleichen. Des kannst jetzt gar net vergleichen. Ich mein, jetzt ja viel zu viel außer. Un es is doof so. Ja, prinzipiell müsst es funktionieren, weil se dann einmal do zwo, einmal do, also eins, zwo, eins, zwo, eins, zwo die ganze Zeit macht. Es dauert halt dann bei dem einen immer länger. Es hat halt immer die Verzögerung dann. So. Des jetzt ja. So, da. Des do aber lieber an die so passen. Des war mir irgendwie lieber. Aber des heißt, dass mer die do alle wieder abbauen müssen. Aber dafür is dann do mal, es is soweit geregelt, dass des alles grad is. So. So, dann. Der is noch weg. So. Jetzt kommt wieder die Nummer 5. Hä, wo? Wo hast du jetzt bitte was hiebaut? Lässt mer das jetzt? Hä? Ja, super, ey. Einfach random irgendwo was hiebaut, wo ich's jetzt überhaupt net brauchen kann. So. Müssen mer uns e bissel Zement holen. Yay. Das is ein Aufriss wie so bloß an, gell? Ey, der Strom is aus. Ah, nein, do is der Strom net aus. Unten is der Strom aus. Hey, ich hab dich doch hergebaut. Ey Gott. So. Nehmen mer do noch e Reih dazu. So. Dann do noch e Reih dazu. Dann können mer mol anfangen, wieder was zu bauen. Was produktionsmäßig etwas heißt. So. Lustig, die haben sogar so Partikel, die was anziehen. So, so, so. Im Endeffekt sollen am Schluss vier Manufaktoren beliefert werden davon. Da braucht mer noch mehr Platz. So. Das jetzt einfach mal so rum herbauen. Ausnahmsweise. Das haben se irgendwie verschlechtert, ich weiß auch net. Irgendwie nimmer so gut, wie's mal war. Dem Zeug abbauen. Eins, zwei. Wir haben jetzt keine Rotoren mehr. Aber nehmen wir jetzt einfach von da. Den holen wir jetzt nicht extra. Vier haben wir gesagt, gell, ja. Wenn wir die verstärkten Platten sowieso selber auch brauchen. Nicht bloß für die Maschinen da, sondern auch für unsere MK2-Sachen. Muss mer jetzt auch nicht unbedingt alles da einleiten. Was ist dann schon, wenn mer so einen mal abgeleitet haben. So. Die Rotoren werden auf vier aufteilt. Das macht mer jetzt schon mal. Das ist jetzt nicht so toll. So. Ja, die Rotoren werden so hier. Okay. So. Splitter. Zwoa uff zwoa. Na, wart mol, dass mir die e bissel weiter ausenander do alle. Kenne mir nämlich die Splitter do aa gscheit herbann. So. Mache mir do den Manufacturer. So. What is this? Dann kenne mir do wieder. Weil das is irgendwie was ausenander. Okay. Muss jo prinzipiell so sei, oder? So. Dann mache mir do noch irgendwo en Splitter. Wo do sagt. Ne, des oane geht do eini. Des is do grad, ja. Des anner geht do vierer. Bam, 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 bam. Hä? Input falsch do. Sieben. So. Is so, is so, okay. Dann nemme mir mol Logistik. Die dun mir do uffe. Dann hammer do aa kaa Problem mehr mit der Zufuhr. So. Mir kenne den jo einfach do uffe, dass einfach schee ausschaut. So. Puh, des is scho viel Zeig, was do jetzt agschlosse wird. Also, dann gingen die zwoa zamm. Des teile mir dann ebenfalls uff viere auf. Was? Kenne mir do eigentlich des weg do. Aber erstmol lege mir bloß oan her dann. Kenne mir do en Splitter her. Genau wie bei de annern. Froag is jetzt bloß, kriege mir des so hie? Ansonsten misste mir diesen Tee setze un vier davon. Ich hoff, dass das geht. Kann sei, dass es zu steil is. Aber das geht. Dann hammer das aa schun mol geregelt. Gut. Also, dann braucht ma jetzt aa Line, die wo do her geht. Kommt do noch a Splitter her, tät ich jetzt mol sagen. Oder macht ma den do von vorn her? Also es kommt do dann irgendwo. Wart mol, lass mol do rum noch Masten bauen. Die Seiten. So. Damit das einfach schee do hat. So. So, da, da. Dann braucht ma jetzt wirklich do den Splitter irgendwo. Wenn das auf drei aufsplittet, das is drei, drei. Braucht ma jetzt dann zwo. So, do und okay, müssen ma den woanders herbauen. Was, wenn ma dun, dun, dun. Eieiei. Jetzt kommt do, jetzt sehn ma do an her. Do sehn ma jetzt an her. Schauen do. Dass das klammt. Ja. Das Zeug bis do hinten. Du, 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 du. So. Fahrt das so her. Und dann kommt noch a Splitter. Ja, direkt do her. Direkt, ich hoff, dass das jetzt geht. Müssen ausprobieren. Nope. So, die falsche Output Line. Das geht net. Dann macht ma's anders. Ja, ich weiß doch selber, dass ich so lang spiel. Is ja net so. So. Jetzt lediglich der. Also braucht ma do dann nur en Splitter nochmal. Is do einer splittet. Do einer splittet. Was braucht ma nochmal so en Fördermasten? So. Das hat alles einige. Und du rennst schon wieder durch unser Buden durch, oder was? So, wir wären jetzt da drinnen. So, wieder 200 drin. Erstmal auf alle Fälle hinten den Strom wieder ummachen. Ja, dann geh halt da net, Dödel. Das is selber schuld, wenn du so doof dahergehst. Muss mal schauen, ob ma bissel. Ja. Perfekt. Perfekt. Ich glaub, dass mir nur ein Ding, nur ein Biomassen-Ding her da müssen bei uns da. Jetzt noch schon gesagt, dass ma da schon wieder so viel brauchen. Jo. So. Hinten. So. Da viere. Ah ja, was is so schwierig? Dra geh einfach da außer. Der backt da jetzt rum. Backt da mega rum. Wegen dem Shit. Das mal aber fest mit dem Ding. Einer da. So. Wie viel braucht da einer? 15. Also mir brauchen einfach nur noch zwo Dinger nur zusätzlich. Vorerst mal. Wenn mir das mit denen gar net schaffen. Das is eigentlich schon wieder leer. Ah, noch 67 herin, was? Ah, noch. So. Lass mal nur zwei herbauen. Bin so froh, wenn mir endlich anderen Strom haben. Ah. Eins. Zwei. Ah. So, jetzt machen wir 220. Jetzt mal hoffen, dass das lang noch funktioniert, dass wir das ausprobieren können. Dass wir erst das eine anschließen, dann das andere. So. Drei Rotoren anschließen. Hoppa. So. Können wir jetzt die, und jetzt werden wir da überall die Beschichtung auswählen. So. Müssen wir den Weltraumlift noch irgendwo hinballern dann. Fusionator her. Da nommal een. Da dann ach nommal een. Hä? Hä? Wo is denn der Strom aus? Ah, ich hab noch net angeschlossen. Deswegen. Ich mach's schon. Ja, ja. So. Brauchen Gott sei Dank so halbe Minuten für das. Können wir da wenigstens mal so. Noch einmal einen Container her. Lustig. Braucht man so viel, dass wir das dauerhaft laufen lassen müssen. Jetzt müssen wir nächstes Mal erstmal ein Ding hier bauen, einen Weltraumlift wieder. Wir haben wahrscheinlich, die stehen auch da hinten irgendwo. Ey, da vorn braucht man ja eh nicht, ne? Das ist einfach bloß die Produktion von die Klorsachen. Mal schauen, Spezial, Weltraumlift. Ja, der müsste da leicht hergehen irgendwo. Bauen wir einfach eine fette Fundamentplattform hin, dass wir den gescheit hinrichten können. Und dann geht das schon. Gut, also wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da, lasst ein Like da. Nächstes Mal geht's endlich mit dem Weltraumlift weiter. Wenn wir jetzt endlich die scheiß Beschichtung machen können. Und bis dahin, habe die Ehre, wenn's euch gefallen hat, Abo und Like. Also, ciao.